Үтүө күнүнэн күндү хамыыһыйа, бу биһиги Архипова түөрт Хатыы нэһилиэгэр сэлиэнньэтигэр благоустройство киллэттэрбит ыалларбыт заявитель Дмитриева Анастасия Васильевна диэн первай группалаах инвалид. Билигин кинилэр бу оҥостуолларугар, дьиэлэригэр пристрой тутаннар бу иһирдьэ олох биир хоһу оҥоһуннулар. Хоско киирдэххэ барыта сметанан 174 тыһыынча көрүллүбүтэ. Биһиги сметаны оҥорооччубут Данилов Илья Егорович биһиэхэ манна бу олоххо киирэригэр үлэлэспит бэйэбит олохтоох үлэһиппит Николаев Никита Иванович, бу заявитель кыыһа уонна күтүөтэ буолаллар Александра Васильевна, Василий Григорьевич. Бу үлэни ыыталларыгар барыта холбоон быйыл сайын от ыйын бүтүүтүттэн үлэлээбиттэрэ. От бүппүтүттэн материалларын бэйэлэрин бу смета көрүллүбүттэн түспүт харчы аҥаара пока кэлбитэ, ол таһынан бэйэлэриттэн эбинэннэр, бэйэлэрин баҕаларынан ылыммыттара. Көрөрбүтүнэн ванна, туалет, раковина, пока раковинаҕа экран ылыллыахтаах диэн олор хаалан турар душевой кабинка, водонагреватель, водо уонна ити умный насостара, бу отоплениеларыгар конвекторный уоттаахтар, бу икки кубтаах емкостарын ылыммыттара. Истиэнэтин барытын эпсиэйдээн, үһэ өттүттэн эмиэ эпсиэйдээн, бу бэйэлэрин баҕаларын олоххо киллэрдилэр. Тыл билигин Василий Григорьевичка дьиэлээх хаһаайыҥҥа. Чэ улахан махтал бу тула улуус баһылыга Алексей Михайловичка бу маннык миэтэни туоҕунан оҥорбутугар. Уонна бу Уонна бу Елена Федоровна Петровнаҕа кынабыт, үбэлээн амалаан наһаа оҥорбутугар уонуттан наһаа үчүгэй баҕайы. Ийэбит олох астынар, үөрэр, үөрэр наһаа. Тыа дьонугар маннык киирэриттэн олох били кыралаан хайдыы барарыгар бу Алексей Михайлович олугурбутугар бу ыаллар наһаа махталлаахтар уонна бу проект баарыгар олох наһаа үөрэллэр.